الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Rohingya Investigation Team or message yíanoré zedún báiyainde fúnibo, Bangali báiyain óti, añárar Rohingya zati óti, aró bibinno koum ókkol zedúne fúnibo, beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar message yíanor mouzu óilde zibá uggwá Kuran Córifor ayat onorar sámne telawot gorá giyé. Yá baade alhamdulillah, bicí uggwá wokto zomana guzori baade añárar koumor ziín niki moulana, yáni ulamaye din ókkol ekkán kucíc goríbolla buliyóre kodom tuler, ziyán niki bicí ekkán mubarek ham, ziyán niki ónnan bicí zoruri beggúnor age. Yían ki, zeduggún niki añárar koumor bútore ektelafat ókkol asé, híin beggúnoré hótom goríyoré beggún ek óibolla buliyóre ziyán niki ekkán kucíc, ziyán niki ekkán mocuwara soler, yían ekkán bicí mubarek ham. Allah taalaye yíanoré mukammal foijjonto goríbolla buliyóre añárar ulamaye din ókkoloré Allaye toufik douk ar kobul gorouk. Yá baade Rohingya Investigation Team or zoriya zedún maincé ziníc yíanor hóbororé faiyé, beggúne ziníc yíanoré bicí kúci ar bicí kamiyabir ekkán doroja buliyóre izahar goijjé, ziyánor duara añárar koumor ulamaye din ókkoloré mubarekbad diya zar. Añárar koumor ulamaye din ókkole alem óiye de híanor hók yá kessú adai goríbo de hían, incáallah, kodom tuille de hían dahá zar. Allah pake asani toufik foida gorí douk ar Allaye kobul gorouk. Añárar koum sira sira ónor zoriya, hás goríyoré añáráre duniyair beggúnottún aró zedún adom zat ókkol asé, héçe bútore beggúnottún aró bicí zulum goríbar mouka faiyé, yían añárar koumottún buzí faron sa. Ar acá gorí de añárar koumor ulamaye din ókkole ziyán niki ekkán nizor hók, ziyán niki nizor ekkán kirdar asé, híanoré mukammal adai goríbo, ar híanolla buliyóre mukammal mehénnot goríbo buli añára hían ummid gorír. Yá baade ei mouzu yíanor maze ulamaye din ókkole tuille de kodom yíanor maze añárar Rohingya koum ókkol beggúnottún ek ói zagói foribó. Ar eçé ekkán sóbut ó sámne aái zaibógoi, hían óiye de ki, ziín niki añára onora beggúne ziníc yíanoré kobul gorí, afosor ektelafat adde sira siri ói giyói de híin, afosor ziín niki rakaraki asé, ducmoni asé, iínoré Allaré saiyóre ek bái arek báiyore maf gorí diyóre ek ói zaiyumbói. Lekin héçe kissú manúic noóibo de asé, ziín niki noóibo, iíne nizoré nize sábet gorí dibo de ki, ítara Rohingya koumor kullum kula ducmon, hían elan goríbo de hítara. Ettefakor rastar maze nuaibó de hían, ettefak óire nosolibó de hían, híanor ektelaf goríbo de. E amol yían zará niki goríbo, iín guarantee diya añárar Rohingya koumor ducmon, iín añárar Rohingya koumor katil ókkol. Tóile ítarar loiyóre ziíne ektelaf goríbo híin, beggúnor foóila hotá yían de ki, beggín ek foñtór maze aái zogói, ek bái arek báiyore, ek jomat arek jomatore maf zuf gorí diyóre añára ek ói zaigói, ziyán niki Allah pakor posondida ekkán ham. Tóile añára híanor maze zodi ektelaf gorí de óile, ótiya Kuran Córifor ayat uggwá onorar sámne diyé, zibá niki gobá Allaye posón goré de hían, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." صدق الله العظيم. Ar tuáñra Allah taalar rosíre mozbutir sáte dóro, afosor maze tuáñra ektelaf nogoijjó, yáni firka nogoijjó, fathafati nogoijjó, uwá falana jamat, uwá falana dol, uwá bóle ARSU, uwá bóle ARSA, uwá bóle Nurussalam group. Iín bad diyóre añára beggún Rohingya, añára beggúnor uggwá jamat, añára híanor maze aái zaigói. Acá gorí de yíanor maze aái zaiyum be añára beggún. Ar ziín niki nuaibó, iín Rohingya koumor ducmon, ducmon óine no, yíano onora buzí lo. Kiyólla? Sáda sida toure uore beggún ek ói giyé de híanoré dilor maze yekin rakíyore, zettót maze niki ek jomator manúic arek jomator sámne ódode azadir sáte aza gorér, dóriyore, zulum goríyore, hítarare fulicor háwala gorí diyé dé, fulicoré gosái diyé dé asé. Tóile dilor maze bogóz rakóiya ókkol, tuáñrar de musolmanor ducmonor bútore ar forók ki? Hétolla bóli ehón ulamaye din ókkol itará óilde bicí mozlum manúic, bicí córif ar sáda sidá manúic. Itará yó Allaré saiyóre ziyán niki kodom tulér, yiánor maze zodi ektelaf goródde óile tuáñra tóile pakka yián sábit gorí diba de ki tuáñra añára Ruáingga koumor ducmon, tuáñra manúic uinor sáti ziín niki añára Ruáingga koum ar añárar millot, añárar dórmor Islamor ducmon asé. Toi yián sábit ói zaibou, lekin sábit ónor fore iínolla bóliyore ki gorá za, iínor uore ki hókum, yiáno añárar ulamaye din ókkole yiáno zahir gorí aibán bóli acá gorír. Kiyólla ektorfá honó trafik nosolé, trafik hoóde hín zedún zaibou hédun ódode rasta híbattú hédun, zedún garí zaibou hédun garí ódode wapes ó aiyé. Tóile añárar dinor maze yó, añárar nobir kanunor maze yó héndilla hítarallá bóli honókkan ahkam asé. Acá gorí de yiánor uore añárar Ruáingga koum ókkol beggúne kucíc goijjúm ar amol goijjúm. Allah subhanahu wa taalaye añára onora beggúnore ek óibolla bóliyore toufik douk. Ar añárar bútore yián bicí dhoóñr ekkán komzuri, ziyán niki ziyáttor maze Allar rastar maze zaibolla bóliyore dawot diya za, Allar rastar maze zaibolla bóliyore honnúa honnúa toiyar asé híyanor ezhar gorá za, ezhar saá, híyanor maze bicí hom manúic dahá za. Tóile e ziníccán loiyóre buzá zadde, añárar ziyán niki asól mehénnot asé, ze ziníccán añára onorár uore foroze ain óigiyoi. Añára onorá baade añárar hañsé kinaror ziín niki muslim ractro asé, musolman koum asé, tarár uore foijjonto foroz óigiyoi de héndilla ekkán hamor híkka zodi honíke awaz dedde óile, honíke dawot dedde óile, héçe ziyáttor maze añára onorá labbaik hoiya, añára onorá Allar rastar maze mehénnot goríya, kurbani doiya zodi hom óidde óile, tóile buzá zadde ki añára bicí dhoóñr uggúa nakamir híkka así de híyan. Hétolla bóli mout hoóde híyan honó aijja Allar rastat giyé bóliyore mori giyé híyan honó hárgiz no. Allah taalaye thaim, odin, wokto uba zibá niki holom mari di félaiyé, híyar 1 minit age ók ba híyar 1 minit fore ók, 9 borabor thaim híbar maze manúic híbattún duniyattún albida ói zagói foribó. Duniyattún manúic híba hótom ói zaibógoi. Híyar age manúic híba honó hálotor maze hótom noóibo. Híyanor ekkán mesal onoráre di, becá bicí risarc goijjí, becá bicí hóbor ókkol adde, malumat ókkol loiyóre sailam de, zibá niki uçe Pakistanor uggúa Imran Khan bóli hoó lidar, híbare sórkare foijjonto miliyóre, híbare, héçiyar armir cif óti beggúne miliyóre foijjonto híbare mari félaito saádde nofarér. Kiyólla? Híbar háyat aijjó baki asé de hétolla. Tóile ziníc yíanottún sábit ódde ki, tuáñra zeçé zaiba zo, tuáñra zendilla táiba to, zedin Allah pake mout hoóde híyan lekí diyé, hédin mout aibó de, híyar age nuaibó. Honóggua manúic Allar rastar maze mehénnot gorér bóli, honóggua manúic Allar rastar maze giyé bóli mori giyé goi, híyan bilkúl añárar bicí dhoóñr ekkán imanor komzuri, ar híyan añárar imanolla hótara yó óit fare. Hétolla bóli añára musolman noó né, añára híyan honódin tosowor nogoijjúm, bolke añára ziníc uánoré añára tosowor gorí, ziníc uánor añára cóuk gorí, arzu gorí, ziyán niki Allar nobiye hoiyé, Allar rastar maze, yáni Allar nobi ekbar kotol ói zagói, ammotto zinda ók, fítin kotol ói zagói, fítin zinda ók, fítin kotol ói zagói. Héndilla Allah pake, Allar nobi huzur sallallahu alaihi wasallame timmotto foijjonto híyan ekerar goijjé ar nizor arzure zahir goijjé. Héndilla añára onorattún híyanor ekkán arzu táka foribó. Ar duniyattún ódin añára onora beggín zaiyum boi de, loi zaibó goi de Allah taalaye, zedin niki Allaye hókum goijjé. Añára honó hókumotor seftir maze táki, otóba ducmonor addar maze táki, otóba añára nizor górot fori táki, noóile añára Allar rastat zai. Zeçé zai zai, ódin añárattún añárar hátema ói zaibó goi de, zedin niki Allah pake lekí diyé. Hétolla bóli añára onora zedúkkun niki así, Allar rastar maze zodi awaz dedde óile, zaibolla dawot dedde óile, híyanor maze añára beggún Allaré saiyóre, age boçíyore, ezzonor age ezzon zaibolla bóliyore kucíc goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar añára Ruáingga koum ókkol añára zodi yó nobuzí, añára yó zodi oluma ókkole kucíc gorédde yíanor maze añára labbaik nohoóidde óile, tóile añárar koum cáyed duniyair maze agottún hótom ói zaibo, héçe bútore fáñlla híyan dahá zar. Kiyólla buli hoóidde, onora só, Folostinor maze ducmon ókkolore ei dúggun nuksan ar ei dúggun ziín niki hítara mukabela goijjé. Héçe bútore ódode endilla kissú tarár nizor koumor, nizor jomator goddar ókkol accíl, híinore hítara target goijjé, híinore nozor raikké, híinolla ziyán tarár hísafe bisar gorá foré, hítara bisar goijjé. Héndilla aró oinno oinno jomat ziín niki asé, hítaró héndilla goríyore nizor jomator uore, nizor koumor bútore ódode héndilla nozor rakí, ziín niki koumolla goddari gorér, ziíne niki eçé uottú uottú koumor loiyore ador muhábbot asé, taallukat asé, ziíne niki koumor bútore, jomator bútore ódode support ó gorér, bekkissú gorér, kintu óre bútore bútore, ziín niki koumor ducmon, ziín niki nizor millotor ducmon asé, hítarar loiyore milaiya, tóile híinore nozor rakíyore, ódode híinor loiyore hítara zedin dóra bisar goijjé, zedin dóra híinore hítara nozor goijjé, nozor raikké híinore, nizor targetor maze raikké, hédin dóra koum híin kamiyab ówa cúru óiye, tóile incáalla añáro héndilla gorídde óile añára yó kamiyab óiyum Allah pakor rahmote. Ar zedúggun niki aij foijjonto añárar koumor uore zulum ói aiccé, iín beggín añára síra síra de híyanor zoriya aiccé, ziníc yián añára onorattún hár surotor maze buzí fara foribó.